58. En 58. Fin 58. Fin 58, dagi la région 3. Tu as eu un problème. J'ai un problème, un problème meqqer, meqqer, yeɛni, ur ẓriɣ ara amek ur yi-nɣin ara, d'accord. Yeɛni tagi, ansi d-rnuɣ, ansi d-ḥkuɣ. Nekkni nella la compagnie régionale, région 3. Ass amezwaru nufa-d yiwen qqaren-as Muḥuc. Moustache. Aha, chef de compagnie. Qbel, Moustache. Qbel Meqqran, tixer i winna waḥed. Qbel Meqqran Naḍur, Meqqran Naḍur yella d adjudant de compagnie. Yella Cemcem. Cemcem. Fiɣ-t-id Cemcem. Cemcem-agi yesɛedda-d l'Indochine. C'est un officier de l'Indochine. Ur yessin ara wexxer ar deffir, yessen kan ad yemmet, ad ineɣ d aya. Alors, yenna-yas i chef de compagnie, ass-nni i yeḍra, i chef de région, yenna-yas, teẓriḍ, a monsieur chef de région, yenna-yas, aql-i wwiɣ la compagnie ad tezger ɣer Ǧameɛ Kuda n Sidi Neɛman. Yenna-yas, walakin ccher heggi-d la compagnie nniḍen. U heggi-d chef de compagnie. Suicide. Effectivement, yerra-yaɣ-id, yewwi-yaɣ-d ar taddart, qqaren-as Imessunen, i Makuda. Ah, isem-is mačči Imessunen, la. Mačči Imessunen, qqaren-as Iciqar. Mačči Iciqar, tani. Rrif Makuda, la Beẓru, Iciqar. Rrif la Beẓru, tina n wadda-nni ddaw-as. Istiten. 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 Yewwi-yaɣ-id ar din, kra akka uzemmur. Nekk ala, sanctionné, sanctionné, parce que tella la patrouille, la patrouille lɛesker tettruḥ-d ar din ar taddart, tessexṣar, ḥaca-k. Tɛedda ɣef ccam, kan nɛuss la patrouille-agi. Nefreq deg yiḍ, kul yiwen yeṭṭef la section, yeṭṭef lǧiha-s. Ṣṣbeḥ-nni, c'était le ratissage deg umkan. Ah, kul lǧiha tettaken. Ikumya ttaken-d, lḥaṣun, les avions ttewwiren tiɛeṣrin. Ah, on s'est trouvé encerclé. Nekkni ulac, ag llant tizemrin kan, xwal-sen. Ulac. Se déclencher l'attaque à 8 heures du matin à 6 heures du soir. Lḥaṣun, ass-nni blessin-aɣ 18 mujahidin, lmut ur yemmut ḥedd. Nekk la section-inu, yiwen ur yi-d-yeblisi ara. Yernu nekkni akked Krucin d imezwura. Yiwen ur yeblisi ara. Xaṭer nrupli-d akka ar lǧiha, lǧiha-agi n At Ɛisa Mimun, lǧiha n Taɛwinin, lǧiha akka. Nekcem-d ar Gezwar-nni, nemneɛ-d, neffeɣ-d i le ratissage. Ih. La, akken, a Si Mulud, yettregistre. Alors, bon, tekker tinna, yiwwas, fiktin, Cemcem-nni fiktin-t ar Larebɛa At Yiraten, rran-aɣ-id l'adjudant-nni, adjudant de compagnie, qqaren-as Si Meqqran, Si Meqqran Naḍur, d argaz lɛali, netta irwel-d, c'est un soldat français, irwel-d i Fransa. Taddart-is akked lmujahidin irwel-d. Labas bihi. Taddart-is isem-is? Taddart-is Tabuduct, ya. Naḍur, Naḍur dɣa. Naḍur rrif Tbuduct. Netta isem-is Ayt Meẓyan. Ih, Ayt Meẓyan. Meqqran, village Naḍur. Ih, Naḍur, ih. Anda i d-yezga Naḍur-agi? Naḍur-agi yusa-d d uɣrib, d uɣrib cwiya. D'ailleurs, yettabaɛ la commune d'Aɣrib. Très bien. Xaṭer yella Naḍur. Ih. Yiwen wass nruḥ-d ar At Ɛisa Mimun-agi. Nruḥ-d ar din. Netta yella yiwen sergent-chef n dinna, Ɛli Uḥmed, ad t-yerḥem Rebbi. Yewwi-aɣ-d ar din, At Ɛisa Mimun-agi, zik, parce que au début d tewwar akk. La politique zik ay tella, la politique dinna, labas bih, yeɛni tlansi lmujahidin en 54, labas bih. Ma tekcem-itt-id Fransa par force, mi tselleḥ lbeɛḍ tudrin igumiyen, lḥaṣun, et puis tamurt, yella cwiya n lǧehl. Ils sont un peu ignorants. Mačči d igad yettmexemmimen iḍrisen. Xaṭer baɛd naweḍ ɣer nneqṭa-agi, temxalaf gar taddart d taddart. Xedmen leɛǧeb igumiyen. Yiwen wass nruḥ di tlata yid-neɣ. Nekkini, chef de compagnie, Si Meqqran Anaḍur-agi, Ɛli Uḥmed, comme sergent-chef. Nekk lliɣ d sergent-chef diɣ. Nmuger tlata tlawin. Ɣumment-d akka akk iqerray-nsent. Ssnent Si Ɛli-agi. Ɛeslama-k a Si Ɛli. ttaṭṭafen-t msakit neɣ ziɣ-nni seṭṭlen-asen tiqerray-nsen. Rond, am usulda. Ini-asen, Si Ɛli-nni, ini-as, acu akkagi, acu i kent-yuɣen aqerray-nkent, tcuddemt iqerray-nkent, acu? Dɣa tenṭeq-d yiwet, tenna-yas, a Si Ɛli, tenna-yas, ṭṭfeɣ ugumi, qqaren-as Amuris. Winna nɣan akken. Ih, amek ad yenɣ? Ha? Yemmut. Yemmut. Acu kan tura tedduɣ-ak-id. Ilaq ad t-id-tiniḍ wagi. Bulis i s-nessawal. Bulis, voilà, bulis. Bulis, bulis, amek ad yenɣ? Bulis? Ih, bulis. Nessawal kan cceɛb bulis. Ih. Ad-yerr, tenna-yas d winna yekksen akk lfeṭṭa-nneɣ, yekkes-aɣ ddheb-nneɣ, yekkes-aɣ kada, yesṭel-aɣ ɣer-ɣa, yettulturi-yaɣ, yekkes fell-aɣ cca, dihin, dihin, dihin. Meqqran walaɣ yettsetḥi cwiya, ad t-yerḥem Rebbi, walaɣ yettizwiɣ wudem-is, iɛewweq amek ara yexdem. Ini-as ruḥemt, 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 dayen, ruḥemt, ruḥemt. Ad nruḥ. Yenna tura ad nqelleb amek nemmas ugumi-agi, akked igad iteddun yid-s, ifuk ad ten-nekkes. Nruḥ-d ar yiwet tmeṭṭut, mɛa asef deg wass-nni ḍeyyɛeɣ le contact s tmeṭṭut-nni, anda nexdem akken l'embuscade-nni. Tenna-yas, nettat tella la patrouille, tettruḥ-d ar Tizi Uzzu, tettawi ravitaillement s zzwayel, imir ulac iberdan aṭas. Ttɛeddayen sinni, tudrin sufella. Ttɛeddayen i taddart-agi, i Tqubayin. Ih, Tqubayin i nexdem akken. Tqubayin bedda i nexdem. Tqubayin. Ttɛeddayen-d akkagi. Ḥdaqiwen n wadda, c'est ça. Ttɛeddayen-d sinni. Iruḥ ar din, tenna-yas a weldi, ttɛeddayen deux fois par semaine. Ay lweqt ara ɛeddayen, yenna-yas ass flan, azekka-yin. Yenna-yas ihi tameṭṭut-nni d tawaṭanit. Tenna-yas tura ma bɣem ad n-tɛussem, nekk ad ten-iɛussen, nekk ad ken-in-xebbreɣ. Anwa i d-yennan akka? Tameṭṭut-nni yellan deg uxxam-nni. Yellan deg uxxam-nni. Ih, azekka-nni, nuɣal-d ar la compagnie, nextar-d 18 lmujahidin. 18 lmujahidin, u deg-sen akk meskud des cadres teqriben. Les sergents, les sergents-chefs, les caporals. Wwi-d leslaḥ akk lɛali, wwi-d akk leslaḥ automatique. Nɛuss la patrouille. Ass-nni qal ttruḥent-d rebɛa, xemsa zzwayel, ass-nni ruḥent-d waḥed n 15. Donc ṭṭfent llu. Nekkini, yenna-yi-d Si Meqqran, yenna-k kečč ay commandant tir. Truḥeḍ ar imezwura, kečč ay commandant tir. Bac nekkni nexdem le plan, nruḥ nexdem-d reconnaissance de terrain. Reconnaissance de terrain, amek ara nplasi. D'abord, nekk ad ixedmen la reconnaissance-nni akked Si Ɛli, nekkni ad nplasi lejnud-yan. Nekkni yella yiwen ubrid yuli-d akkagi, abrid-nni ara awin nutni ileḥḥu akka, dagi yella akka n ccmal, akka n ccmal yuli-d akkagi, f uḍar kan, f uḍar kan, abrid uḍar. Dɣa nextar, nniɣ-as ad neqqim dagi, Si Ɛli-nni yeqqim akka dihin, nekk qqimeɣ dagi. Deg ubrid-nni ad d-yalin akka. Atta truḥ-d ruḥ-d le convoi-nni n zzwayel, zwaren-d lɛesker. Ur d-rkiben ara, leḥḥun-d f uḍar zzwayel, ɛebbant-d ravitaillement. Lɛesker leḥḥun zdat-s. Izwar-d ugumi-agi, d amezwaru, yerna-d wayeḍ nniḍen, uɛsekri nniḍen, d'abord yemmut la d winna. Yerna-d lieutenant. Lieutenant, twaliḍ akka neɣ d lxuf ay tugadeḍ, ẓriɣ ara, d lweḥc annect-a. Yewwi-d akarabin, yewwi-t-id akka, akarabin-ines, yewwi-t-id akka. Yewwi-d tlata iqjan yid-s. Leḥḥun zdat-s, nwala-ten mebɛid. Dɣa Si Ɛli imi t-iwala, yenna-yi-d: "A Si Mḥemmed, a Si Mḥemmed, ḥader iman-ik, teẓriḍ les officiers français, yesɛedda-d l'armée française." Yenna-k les officiers français, yenna-k ils sont spécialistes de tir. Lukan ad k-yezwir, yenna-k ad k-ixleḍ. Yenna-k, ils sont... Nniɣ-as a Si Ɛli, aḥeqq Rebbi ma wteɣ-t alamma yi-d-iwala. Tebɛen-d iqjan-nni, rran-d ar ɣur-i. Rran-d ar ɣur-i. Mi d-wwḍen ar ɣur-i, nekk lsiɣ chapeau de brousse, serseɣ-t-id akkagi. Mi d-wwḍen ar ɣur-i akka ar Si Lmulud, mačči d ahewwec i hewwcen. Ttṣun. Netta d takessart akka cwiya. Dɣa netta yekkes-d akarabin-nni, lieutenant-nni.